ndege imene wakwera APM yafika ndi imene chileka APM ameneyo kutsika ndege katundu wafika imene mukuonera mu video APM kutsika ndege pa Chileka airport mwala katundu amene Professor Arthur Peter Mutharika fika pa airport Chileka airport, Chileka International Airport, kuzapereka chanza akuyenda yekha bwinobwino kutsika yekha mene mukuonera mukanema Professor Arthur Peter Mutharika ndi nyekwe pa 16 September nyekwe pa 16 September Professor Arthur Peter Mutharika wafika Chileka International Airport, the incoming President Peter Mutharika, Professor Adadi, Professor Peter Mutharika, Professor Katundu. Peter Mutharika. Juro. Agora? Yes. Socorro? Yes. Let's live. Sorry. Ada dikapanga kunyumba. Sokoni. Kama alive. Tena uko na mpenda. Hello sir. Ndiye sauti bili. Afunga kufika. Tonto.
siyana. Tipemphere kuti mukhale pompo pamene ndithu tikhala tikupasirani satane mu live imene awino mpaka yakuyambadwe. Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi former First Lady Madam Gertrude Mutharika. Mukhale pomwepo muyende nafe mpaka ndithu pamapeto pa ulendo onse omwe ukathera ku nyumba kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kunyambadwe. Ya pano ndithu tikudusa pano ndi pa Kameza roundabout pamene ndithu tili mkatikati mwa ulendo wokalandira Professor Arthur Peter Mutharika ku Chileka International Airport. Pa Chileka International Airport ndithu panali ndithu zochititsa chidwi, anthu anasonkhana ambiri ngakhale kuti ulendowu sunalengezedwe kuti akubwera, koma anthu ambiri ndithu anayima ndithu ogwira ntchito pa airport. Ngakhale ena omwe amayenda maulendo siyana ena madikirira anthu, ena mapita maulendo, anayalana ndithu kuti ayankhule ndi Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo ndithu anawaweva anthu kuti ayi ine munthu wanu ndithu ndafika. Tinaona ndithu even ana sukulu anasonkhana ndithu kuti ayi Professor Arthur Peter Mutharika amulandire, ndipo zonse ndithu zinaenda bwino. Unali ulendo ndithu ochititsa chidwi, anthu kuona kuchedwa kuti mtsogoleri wawo afike, koma ndithu zonse zayenda bwino. Tipemphere mukhale nafe pamene ndithu tili mkatikati mwa ulendo umene ndithu wopita ku nyumba kukasiya a former president Professor Arthur Peter Mutharika nyumba yawo ya kunyambadwe mu mzinda wa Blantyre. Zikomo kwambiri.
You can do so support. Okay. Sasa glock hapo. Yes, I block.